Imminut minnerutinneq, kiserliorneq, imigassamik ajornartorsiuteqarneq, tassaapput inuusuttorpassuit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut ulluinnarni atugaasa ilaat. Niviarsiaqqat 22 procentii nukappiaqqallu 5 procentii atornerlugaasimasarput. Inuunertillu naallugu taakkua minnertuuteqartarput. Qanoq matoqqasunngoriartuaarnikuuvunga. Taava ullut ilaanneeqartarlunga nikallinngarujussuartarlunga oqaloqateqarusullunga arlaannik. Inuugujoq Maarip qaammataani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siusinaartumik soraarnerussutiaqarnerup nutarteriffigineqarnissaanut inatsisissaq illuatungiliuttunniit isornartorsiorneqaraluartoq. Taamaattoq allanngortinnagu aappaagumiit atuutilersinneqarnissaa isumaginninnermi naalakkersuisup Martha Lund Olsenip erseqqissarpaa. Siusinaartumimmi soraarnerussutisiallit 15 procentii, tassa 600, sulilersinneqarsinnaapput, tamannalu aappaagu juunimi atuutilersinniarneqarluni. Tikilluaritsi, ulluni kingullerni. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit ikilisarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taava 18-inngaanniit 59 tungaanut ukiullit, tassa 2112, taakkua naliliiffigineqassapput. Naatsorsuutigivarput taakkuninnga 15 procentit siusinaartumik pensionisiaqarunnaassasut. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit ullumikkut 3000-it missaanniittut ikilisaaviginerata saniatigut piffissap ilaani sulisinnaasut amerlisarneqassasut saqqummiunneqarpoq. 70 procentit revaliderertinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq, tassa qanoq, piukkunnarsarteqqillugu sungiusarneqaqqissapput, taavalu aamma 30 procentit sulilernissaat takorloorneqarlutik. Siusinaartumik soraarnerussutisiaqartut pillugit inatsit Inatsisartuni akuerineqassappat aappaagu juunip aallaqqaataani atulersinneqassaaq. Suliffissaasinnaasulli maannagaaq suli inissinneqanngillat. Tassa suliffeqarfiit kaammattorneqarput akuuneroqqullugit, taamatut ukiuni kingullerni atorneqarpianngitsut revalidering flexjobbit. Isorliunerusunili siusinaartumik soraarnerussutisiaqartut sulisinnaasutut nalilerneqassappata taakku suliffissaqanngimmata ernumagineqarput. Sulilertussatut takorloorneqartut nunaqarfinni illoqarfinnilu ullumikkut siusinaartumik pensionisiallit suliffissaqannginnami ullumikkut. Suliffissalli ujartornissaanut naalakkersuisoqarfiit akimorlugit suleqatigiittoqassaaq. Suliffeqarnermut naalakkersuisoqarfik taanna suleqatigilluinnarlugu suliffeqarfiit isumagisussaavaat. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Qujanaq. Tassa una aaqqissuusseqqinnissaq saqqummiunneqarmalli, siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutit 600, tassa nunatsinni sulisinnaasut 5 procentii sulilernissaat, suliffissaaleqigoreersumi ujartorneqarpoq, soorlu tamanna ajornakusuussasoq. Sumi ukua sulilersinniarneqartut? Tassa erseqqissartariaqarpoq una nalersuineq sulititsiniarnerlu ukiut tallimat ingerlaneranni ingerlattussaavoq. Imaanngilaq aappaagu atuutilernerani ullumi tassanngaanniit taamatut pineqarpoq. Kisianni ukiut tallimat ingerlaneranni nalersuineq ingerlassaaq. Tassanilu sulisinnaanngorsaaneq aamma qitiulluinnarluni ingerlasussaavoq. Martha, imaluunniit suliffissaqanngitsut massakkorluinnaq 4000-it missarluinnaaniipput. Soorluuna aamma inissaqanngeriissasut, suliffissaqanngeriissasut taakkua 4000 eqqartortillugit 600 missaanniittut. Tassa ukiuni tallimani nalersuineq taanna pisussaavoq. Aamma ullumikkut imatut paasissutissat pigivagut. Siusinaartumik pensionisiaqarlutik tigusisartut 119-it, 150.000 sinnerlugit isertitaqarput ukiumut. Aammalu 220, 100.000 sinnerlugit aamma saniatigut aamma isertitaqarlutik. Taava 313, 75.000 sinnerlugit aamma isertitaqarlutik. 403, 37, 50.000 sinnerlugit saniatigut. Taamaattumik takussutissaavoq aamma sulisinnaasoqartorujussuaq. Taamaattumik isumaqanngilagut ukiut tallimat ingerlaneranni taakkua sulilerseqqinnissaat piviusorpalaanngitsoq. Ukua massakkut 60 ataallugit ukiullit. Taakkua nalilersuiffigineqaqqissanngillat. Taakku tassa utoqqalinersiuteqalernissamut tungaanut siusinaartumik pensionisseqarnissaat naatsorsuutigaarput. Ukuami isorliunerusuni aamma suliffissaaleqinerujussuaqarpoq. Taakkunannimi najugallit sulisinnaajunnaarnersiutillit. Taakkua sulersinniarneqarput. Tassami sapinngisamik kisianni aamma immikkut najugaqarfinni suliffissaaleqiffissunik aammalu taamatut sulisinnaanngorsaanissaq piviusorsiorpalaanngitsuni immikkut inatsisiliorpugut taamatut siusinaartumik pensioniallit ingerlatiinnarsinnaagaat. Tassa imaappoq una isorliunerusuni inatsisiliorluni atorsinnaanngitsutut oqaatigineqareersinnaavoq. Piffinni ukunani soorlu suliffeqarfiit arlaliullutik, arlaliusut misilittaavigisinnaanngisat imaluunniit sulisinnaanngornissamut piukkussaanermut periarfissaqanngitsut tamakkua immikkut isiginiarneqarput. Aap. Isumaginninnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffiat Sorlak aningaasanik atornerluisimasutut kultureqarnermut naalakkersuisumit Nivi Olsenimit politiinut tunniunneqarpoq. Tips aamma Lottomit tapiissutit inuusuttut meeqqallu sammisassaqartinneqarnissaannut 360.000 koruunit atorneqartussat Sorlammi allaffissornikkut atorneqartarsimanerat unioqqutitsinertut isigalugu Sorlak naalakkersuisumit politiinut tunniunneqarpoq. Tips aamma Lottomit tapiissutigineqartartut ataatsimoortillugit ingerlanneqartarnerat siulersuisuusimasunit nalinginnaasutut isigineqartarsimasoq 2012-miit Sorlammi siulittaasuusoq Paninnguaq M. Kruse KNR-imut oqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuaa Irina Arctica Qeqertarsuup umiarsualivianut punalluni siku aserortissallugu illoqarfimmut ippassaq nuigaluarpoq. Sikulli issuallaarnera peqqutigalugu ingerlaqqiinnarluni. Qeqertarsuarmiut naatitanik allanillu amigaateqalersimasut Irina Arcticap sikumik aserortereerneratigut pajuttaamik pajunneqartussaagaluarput. Sikuli issuallaarpoq. Royal Arctic Linemiit ilisimatitsissutigineqarpoq nioqqutissat pisiniarfimmut pajuutigineqartussat kisimik sikup sinaavaniit snescooterit atorlugit ulluni qaninnerni Qeqertarsuarmut assartorneqarumaartut. Kinguaassiuutitigut atornerlugaasartut suli amerlasuupilussuupput. Meeqqallu atornerlugaallutillu imaluunniit atornerlugaallutillu kanngutsiaat suliorfigineqarsimasut inuunermik sinnera ajornartorsiutigisaraat nalunaarusiami nutaami erserpoq. Niviarsiaqqat 22 procentii nukappiaqqallu 5 procentii 15-liitigatik atornerlugaasarput. Taakkulu katikkaanni agguaqatigiissillugu 13 procentii atornerlunneqartarlutik. Nammineq piumanani tiingamigitinneq inuusuttut akissutaanni atornerlunneqartartuni nassuiarneqarpoq. Taamaattumik atornerlugaasartut amerlanerusinnaapput. Misissuineq SFI-miit Namminersorlutik Oqartussanut suliarineqarpoq. Inuusuttut 18-iniit 25-nut ukiullit 151 apeqqutinik akissuteqarsimallutik. Kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut inuunerup sinnerani nanertuuteqartartuusartoq, nanertuuteqarfiusartoq SFI-p nalunaarusiaani aamma erserpoq. Ulluinnarnilu inuuneq arlalitsigut akornuserneqartarpoq. Atornerlugaasimasut inuunertik arlalitsigut naammagisimaartanngilaat imminullu minnerutitutut misigisarput. Kiserliorneq aamma misigineqartartunut ilaavoq atornerlugaasimasummi kammalaatitaarniarnissartik ajornartorsiutigisarpaat. Imigassaq aamma ajornartorsiutigineq ajornartorsiutigikkajuttarpaat agguaqatigiissikkaannilu ikinnerusut ilinniagaqartarput. Annilaaqqanerup kingunerisaanik sillimaniaannavittutut misigisarnerit ersiutaasartunut peqqutaaqataasarput. Assigiinngitsorujussuuvoq kingunerlugu qanoq inummut tunnersoq. Ilaat kingunerluuteqangaatsiartarput, ilaat annikinnerusarpoq. Apeqqutaagajuttarpoq atukkat, atugarisat meeraanermi. Ilaat saniatigut aamma imigassartorfiusumi annersaaffiusumiluunniit aamma peroriartortuusaramik. Taava saniatigut aamma atornerlugaasimallutik. Taava apeqqutaalluni taanna atugarliorneq aallartissimanersoq soorlu inuunermi siusissumi pisimappat taava kingunerluutit annertungaatsiarsinnaasarput. Ilaasa inuunermi tamaat immaqa kingunerluutigisinnaasarlutik. Meeraanermi kinguaassiuutitigut atornerlugaasimalluni, kanngutsaatsuliorfigineqarsimallunilu, inuunermi kamaqalerneq, nikallungarujussuarnerlu, arnat marluk apersukkatta oqaluttuaraat. Meeqqat tallimanik ukioqalereerneratigut meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluinerit kanngutsaatsuliornerillu aallartikkajuttartut ilisimasalinnit oqaatigineqartarpoq. Tamannalu aamma Pilutannguaq Petersenimut pivoq. Taannami tallimanik ukioqarluni atornerlunneqaqqaarpoq, katillugillu pingasoriarluni atornerlunneqarpoq Pilunnguup arfineq-marlunnik ukioqalernissaata tungaanut. Kingunerili 29-nik ukiulimmut sakkortupput. Tuutuunngornikuuvunga, ersituunngornikuuvunga, kisianni aamma kammak annertoorujussuaq pigilernikuuara allaat soorlu angutinut akertorsimaarsinnaasarlunga immaqaluunniit soorlu uanga pineqaruma tissuteriaannaasarpara imaluunniit aamma saassuttarpara uannut annertuumik illersorlunga. Else Ibsen Kleist arfinilinnik ukioqarluni kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqaqqaarpoq. Qulingiluanilli ukioqarluni angummit allamit aamma qanigisaminit kanngutsaatsuliorfigineqartalerluni. Tassa alliartorninni ajornartorsiutit qanoq ittuunersoq paasiartorlugit taava qanoq matoqqasunngoriartuaarnikuuvunga. Taava ullut ilaanneqartarlunga nikallungarujussuartarlunga oqaloqateqarusullunga arlaannik. Pilunnguaq Petersenip pisimasoq pillugu 14-inik ukioqarluni anaanaminut oqaluttuarereeramiuk imminut ikiorserluni aallartippoq. Aqqulli takisimaqaaq sulilu inuunermi sorsugassaqarluni. Soorlu ila imaalisinnaanngilanga arlaat misigissuseq annernartoq takkuppat taava anaanannut imaluunniit uinnut tunniussinnaanngilara taanna. Uanga nammineq suliarisariaqarpara. Sorsut pigiuaannartussatut isigisarpara aamma. Misigisimasat sakkortuut kinguneri amerlaqaat, ilaanannguili Elsep ima oqaatigaa. Atoqateqareeraangama ilaanni eqqaanartikuusuttarpara taanna. Tassanngaannaq qassiseriasaartarlunga taava ilaanni nunasarpara. Elsep maanna 18-inik ukioqartup inuit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasulluunniit inuuneq qaamanerusumut aallassappat isertugaatit anniseqqullugit kajumissaarusuppai. Arlaannulluunniit saaffiginnilluni oqaloqateqarluni nassuerluniluunniit iluaqutaasorujussuussaaq. Misigisimaguit oqalussaqartariaqarlutit nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuisarfik 146 attavigisinnaavat. Attavik 146 unnummut nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. Qulaarpaa sisamanngorpat aallakaatinneqartussamut atatillugu una ilanngutassiaq suliarineqarpoq. Islamisiortut profeetiat Muhammad pillugu quiassuatiginnilluni titartakkat saqqummersinneqarneranni Amerikami Texasimi aallaasersorluni ippassaq saassussisoqarpoq. Titartakkat saqqummersinneqarnerata nalaani angutit marluk suli kinaassusersineqanngitsut saqqummersitsiffiusup Curtis Culwell Centerip isaariaani aallaasersorlutik saassussipput, kingorna politiinit aallaaneqarlutik toqullutik. Titartakkat ilumut saqqummersinneqassanersut saqqummersitsisoqannginnerani oqallisaavoq. Ilaatigut saqqummersitsinermi Muhammedimik quiassuatiginnilluni titartakkanik torrannerpaamik toqqaaffiussammat. Aaqqissuisulli American Freedom Defense Initiative killiligaanani oqaaseqarsinnaanermik illersuiniartut saqqummersitsineq ingerlappaat. Kikkut saassussisuusimanersut suli ilisimaneqanngilaq. Tuluit Nunaanni kunngikkormiuarartaaq alutorsaatigineqarpoq. Tuluit kunngissaat prins William nulialu hertuginde Kate arfininngormat aappassaa angajoqqaanngorlutik panissaarput. Angajoqqaanngortullu niviarsiaqqap atissai aalajangereersimavaat. Prins Williamip anaanagigaluani ilaatigut atsiutissavaa Charlotte Elizabeth Dianamik atortaartussaasoq nalunaarutigigamikku. Inunngortoq Tuluit Nunaanni persuarsiutigineqarpoq ilaatigut qamutilittartoqarluni aammalu illussaarsuup Buckingham Palaceip silataani nalliuttorsiutigineqarluni. Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut. Sisimiut nipisanniartarnerat siusinnerusukkut aallartinneqaraluartoq kiisami aallartinneqarpoq. Nipisanniarnissalli kingusinaarnera isertitassaraluanik annaasaqarfiuvoq, nipisanniartartoq oqarpoq. Akisooq Olsen upernaaq manna nipisanniarnissaminut pisarnermisut apriili aallartilaaginnartorli piareersalerpoq. Nipisaallu suaannik suli tunisisoqarsinnaanngikkaluartoq apriilip qiteqqusimalernerani qassuserluni misiliivoq. Ullup aappassaani alakkarakkit paasivakka sissarpiannguamut allaat peqalereersimasoq assullu peqarluni. Sisimiuni eqqaanilu nipisanniartarneq siusinnerusukkut ammarneqartaraluarpoq. Ukioq mannali aatsaat ullumikkut ammarneqarpoq nipisanniartartut isertitassaraluinut akornutaasumik. Apriilimi annaasakka 50-inik tungaannuupput, tungaannuussapput. Soorunamilu taanna akueriminaatsorujussuuvoq uangaalluni. Nipisanniarnissamut nalunaarutip siorna allanngortinneqarnerata kingorna aqutsiveqarfik 1B-mik taaneqartoq Itillip kujataatungaaniit Qasigiannguit avannaatungaat tikillugu nipisanniarfigineqartussatut aalajangigaavoq. Taamaalilluni sumiiffimmi tassani nipisanniartarneq ataatsikkut aallartinneqartussaalluni. Inuup angalasartup nalunngilaa qanoq assigiinngilluinnartigisut atugassagut, taavani suli sikuupput. Sooq taama paamaarunneqassava, uagut taanna paasisinnaanngilarput. Siumut Sisimiut siulittaasua ilungersoqataavoq. Nalunaarutimmi piaartumik allanngortinneqarnissaa noqqaassutigaa, taamaalilluni Sisimiut eqqaani nipisanniarneq aallartiaarniassammat. Aalisartut maani annertoorujussuarmik annaasaqarput, massakkullu nipisaat takkussimaarneranni aalisartut kaasarfiit kaaginnarlugit utaqqipput erloqillutillu. Nipisanniarnissamut nalunaarut allanngortinneqarmat aalisarfigineqartussap annertussusia maluginianngitsoorneqarsimagunartoq aalisarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Maani takkuittoorneqarsimavoq, taamaalilluni nalunaarut atuitsinneqalersimalluni Sisimiut eqqaaninngaanniit taavunga avannaanut sineriak angisooq aallaavigineqartunngorluni. Kisianni taanna ajornartorsiut aalisartut massakkut kissaateqarnera malillugu avinneqarpoq. Nalunaarut malillugu ulluni 47-ni imaluunniit pisassiissutit nungunnissaasa tungaannut nipisanniartoqarsinnaavoq. Ammaanerulli kingusinnera pissutigalugu Sisimiormiut sivikinnerusumik nipisanniartariaqassapput, maajimi naaqqajanngitsoq aalisarunnaartarput. Nipisat amerlasoorpassuit suffereersimasarami taavalu suaqanngitsunik asuli qalluineq pinaveersaarniarlugu taamak asuiartigisarpagut. Sumiiffinni pissutsit isiginiarneqarnerusarnissaat Naalakkersuisup tunuarsimaarfiginngilaa. Taamaammat aamma ilimagaara arlaatigut pisariaqartinneqarpat suli niuersueqqissinnaanerit avaqqunneqarsinnaassanngitsut, taakkua naalakkersuinikkut allanngortinneqarsinnaassutit atuisut peqatigalugit suliarineqarsinnaasarmata naleqqussaajuarnissaq pingaaruteqarmat aamma arlaatigut uterfigineqaqqissinnaasut naatsorsuutigaara. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse maajip aallartissimalerinerani Sisimiuliarniarluni pilersaaruteqareerpoq. Maaji nuan, maajimi peqqissuusa imaluunniit taaguut allarluinnaq. Maajimi peqqissuunissaq anguniarlugu pisoqatigiissitsinerit illoqarfippassuarni nunaqarfippassuarnilu aallartinnaqaat. Qaqortumi aamma meeqqat anguniagaqarluarput. Anguniagaqaramik silagissuarmi pisuttuarput. Kisitsisarpakulu aajuku. Takivisi? Atortuarannguaq allornernik kisitsisartoq iluaqusiullugu ullormut allornitik malinnaavigisinnaalissavaat. Aqqalumi maanna inuaqqakkit anguniagaqaramik 70 kilometer pisikkimaarlugu, ila. Taava aajuna Piipi paarivaa. Pisuttuaraangatta meeqqat arlaannik uani ikkillugu taava kisitsiserpakuluunngussappat. Qaqortumi meeqqerivimmi Aqqalumiittartut 20-t ullormut 3,5 kilometer pisunnermi peqataasassapput. Kinama oqarpa immaqa 100-jut? Ivi, ila. Immaqa 2000, ila. Taava maajinaagini Aqqalumiit inuaqqakkit takissavarput qalseriarpakuluup allorsimanersoq. Ullumikkut meeqqat iluatsitsipput silagissuuvormi. Silali qanoq ikkaluarpalluunniit pisuttuartartussaapput. Ammaraangani iluani kisitsiserpakuluup tassa allornerit. Ila pissanganaq qasseriarlutit allussanerlutit maajimi. Meeqqerivik Aqqalumiittartut kingullerpaamik maajip 29-ani pisuttuassapput. Taamaalinaarlu paasinarsissaaq anguniagartik angusimaneraat. Aqqalukkormiut aqagu pisuttuarunik silagissiussanersut nunattalu sinnerani sila qanoq issanersoq tassuugu silamik ilimasaarummi Minik Jeremiassenimik saqqummiunneqartussami takuneqarsinnaavoq. Uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.